Кӑҫал республикӑра 670 000 ытла тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартмалла. Вӗсенчен 500 пине яхӑн тӑваткал метрӗ хваттерсем пулмалла. 9 уйӑхра палӑртнин 60 процентне пурнӑҫланӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене хальлӗхе 300 000 тӑваткал метр хӑпартнӑ. Уйрӑм ҫурт ҫӗклессипе ыйтусем пур. Хӑш-пӗр районсенче ку ӗҫ уксахлать. Ҫитес ҫултан ял ипотеки программа ӗҫлеме пуҫлать. Апла пулсан ялсенче ҫурт ҫӗклес текенсен йышӗ татах та ӳсмелле. Ҫулсене мӗнле юсанине те тишкерсе тухрӗҫ пухӑннисем. Район администрацийӗсем ыйтнипе 360 ҫухрӑм майлӑ ҫул юсамалла. Унсӑр пуҫне ҫурт картишӗсемпе вӗсем патне пыракан ҫулсене йӗркене кӗртмелле. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама ҫул-йӗр фондӗнче укҫа пӑхса хӑварнӑ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа кӑҫалхи плана тултарнӑ. 30 ҫухрӑма яхӑн такӑр ҫул хатӗр ӗнтӗ. Республика ертӳҫи Михаил Васильевич ытти программӑсемпе ӗҫсене хӑвӑртлатмаллине каларӗ. Вӗҫленӗ ӗҫе йышӑннӑ чухне тимлӗрех пулмаллине те палӑртрӗ вӑл. Ҫулсемпе картишсем паха юсавлӑ пулсан ҫеҫ йышӑнмаллине хытарсах каларӗ. Кун йӗркинче тепӗр ыйту наци телерадиокомпанине пырса тивет. Кӑҫал Раҫҫей цифра эфирӗ ҫине куҫрӗ. Ҫӗршывра халӗ тӳлевсӗрех 20 телеканал пӑхма пулать. Чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен регионсенчи 21-мӗш кнопка ҫинчи каналсене Раҫҫейӗн обществӑлла телевиденийӗпе курма пулать. Чӑваш Енри 21-мӗш кнопка ҫине пуссан наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене кӑтартаҫҫӗ. Малтан наци телевиденине спутник е кабель урлӑ ҫеҫ курнӑ пулсан, малашне цифра эфирӗнче ОТР каналӗнче те вӑл 9-мӗш кнопкӑна пуссан кӑтартать. Ирхине 6 сехетрен пуҫласа 7 сехетчен, каҫхине 18 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен курма пулӗ.